информационнӧй программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт студияын Ирина Батуева. Бур рыт, дженыта талуння темаэз йылісь. Кудымкарын ремонтируйтӧны туйез. Дошкольниккез понда лэдзисӧ виль дидактическӧй пособие. Кудымкарын щебеньын ремонтируйтӧны туйез. Кыті лӧсьӧтасӧ, видзӧтӧ одзлань. Кудымкарись пруд гӧгӧр пондӧтчисӧ ремонтнӧй уджжез. Ӧні крепитӧны дамба. Этна уджжез финансируйтчӧны Пермскӧй крайись природнӧй ресурссэзлӧн министерствоӧн. Безопасность понда татӧн сувтӧтісӧ огражденнё. Дамба вылӧ ваялӧны щебень. Сідзжӧ карын ремонтируйтӧны туйез. Гожум кежӧ планируйтӧм лӧсьӧтны Кудымкарись медумӧль ветлӧтаніннэз. В городе Кудымкаре продолжается ремонт дорог в щебёночном исполнении. Подрядчиком выступило общество с ограниченной ответственностью «Строймонтаж Урал». До конца лета будет отремонтировано восемь участков уличной дорожной сети протяжённостью 5,4 километра на улицах Прудовая, переулок Западный, улица Дачная, Чехова, Белинского, Фрунзе, Гоголя и Пирогова. На данный момент ремонтные работы ведутся на улице Прудовая. Прудовая нима улица вылын уджалӧны вӧлись медодзза луннэз. Этӧ туйсӧ кӧсйисӧ быдсӧн веськӧтны, волькӧтны и вевттьыны щебеньӧн. Оліссез ремонт видзчисьӧны важын ни. И надейтчӧны, что туй лоас керӧм быдсӧн Прудовая кузя, кытӧн сулалӧны керкуэз. Ремонтнӧй уджжез кӧсйӧны помавны август пондӧтчӧмӧдз. Кудымкарскӧй районісь образование сьӧрті управлениеын керисӧ кольӧм велӧтчан год сьӧрті итоггез. Кудымкарскӧй районісь школаэзын велӧтчӧм таво помалісӧ 331, 331 морт. Ны коласісь 70-ыс 11-ӧт класс. Кыдзи одзжыкся годӧ, экзаменнэз кежӧ лэдзисӧ сочиненнёлӧн итог сьӧрті. Сідзжӧ вӧлі чулӧтӧм роч кыв сьӧрті тӧдӧммезлӧн мониторинг. В этом году ЕГЭ проводилась на базе Белоевской школы. Данный пункт оборудован онлайн-наблюдением и металлодетектором. В соответствии с порядком проведения ЕГЭ применялась в этом году новая технология, технология полной печати и полного сканирования КИМ. Ежегодно проводится проверка Обрнадзора в Пермском крае. Организовано независимое наблюдение. Нарушений в этом году не выявлено. Экзамены прошли в доброжелательной обстановке, без нарушений. Выпускнӧй испытаннёэз пыр Кудымкарскӧй районісь велӧтчиссез мунісӧ достойнӧя. Результаттэз невна буржыкӧсь, нежели одзжыкся велӧтчан годӧ. 225 баллов и выше набрали четыре человека. Это Ошибская школа, два выпускника, Кувинская и Белоевская школа. 251 балл набрала ученица Кувинской школы Петрова Анастасия. 241 балл набрала Белоевская школа, Фирсова Валерия, выпускница. И две выпускницы из Ошибской школы, это Власова Анастасия и Баранова Ольга, набрали 229 баллов и 226 баллов. Сідзжӧ районын эмӧсь велӧтчиссез, кӧдна получитісӧ аттестаттэзлісь особӧй образец. Гажӧтісӧ и ӧкмысӧт классэзісь выпускниккез. Сдавало 261, в том числе восемь детей с ОВЗ, у них были особые экзамены ГВ. Пять пунктов проведения экзаменов были определены, школы. И все экзамены в девятых классах также были сданы хорошо. В этом году выходит, значит, по русскому языку три человека выпускника получили 100 баллов, два выпускника из Ошибской школы и один из Пешнигортской школы. И 100 баллов также по географии один выпускник получил из Ёгвинской школы. Школьниккез коласісь 15 морт бӧрйисӧ коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті экзамен, и результаттэз сідзжӧ бурӧсь. Образование управлениелӧн юралісь, кыдзи выпускниккезлӧн велӧтіссез да матісь отир, кӧсйис челядьлӧ адззыны оланын колана туй, бӧрйыны сьӧлӧм сьӧрті профессия да зорӧтны чужан му. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Дошкольниккез понда петіс виль дидактическӧй пособие. Коми-Пермяцкӧй округлӧн министерство сьӧм вылӧ шогмис лӧсьӧтны челядь понда виль дидактическӧй пособие. Эта «Быдмас» нима проектлӧн эшӧ ӧтік результат. Издана дидактическая игра для дошкольников «Миян гӧгӧрын олан». Она знакомит дошкольников с нашим коми-пермяцким языком и нашей малой родиной. Игра состоит из девяти разрезных листов, каждый из которых посвящен какой-либо теме. Это гербы, флаги, это животный и растительный мир нашей малой родины, это занятия человека, явления природы и другие. Кроме того, есть шесть игровых полей, поскольку некоторые темы в разрезных картинках, они повторяются на эту же тему. То есть дети собирают вот эти игровые поля по той или иной теме, называя эти явления, предметы и действия на коми-пермяцком языке. Орсӧм пырйӧ челядь пондасӧ велӧтны коми-пермяцкӧй кыв, уна тӧдасӧ роднӧй край йылісь. Дидактическӧй материал паськӧтас пиэзлісь кругозор, висьтасяс вӧр-ва да вӧр пӧтка йылісь. А велӧтіссезлӧ лоас кокнитжык уджавны, сідз кыдз игровӧй форма челядь пыр примитӧны бура. Эта игра стала уже третьим пособием, которое издано в рамках проекта министерства «Быдмас. Всходы». В прошлом году мы издали «Коми-пермяцкий разговорник» и «Коми-пермяцкие сказки». Кроме того, в этом году выйдет еще и четвертое издание в этом проекте. Это альбом для творчества детей. На реализацию проекта «Петас» в прошлом и в этом году было выделено около 400 тысяч рублей. Деньга выделитӧм «Общество и власть» нима государственнӧй программа сьӧрті. «Быдмас» нима проект зорӧтасӧ кык год коста. Матын кадӧ «Миян гӧгӧрын олан» нима виль пособие локтас челядь саддэзӧ, велӧтчаніннэзӧ и округись библиотекаэзӧ. Сезонӧ кӧр карчйӧрын быдӧс пондӧтчӧ бура быдмыны, дорйыны урожай да пыртны уджӧ виль методдэз, отсалӧны опытнӧй дачниккез. А сідзжӧ литература, кӧдӧ печатайтӧны зэв уна. Отсасьны карчйӧр вӧдитіссезлӧ дозирайтны да быдтыны бур быдмассэз таво шыӧтчисӧ библиотекаррез. Кудымкарись Лихачёв нима Коми-Пермяцкӧй центральнӧй библиотекаын оссис выставка «Урожайный огород». Дачниккез понда бӧрйисӧ и петкӧтісӧ быдкодь литература. Бур урожайлӧн успеххез йылісь гижӧм татӧн. На этой полочке «Секреты богатого урожая» книги представлены про огороды, про сады, про теплицы, парники, как ухаживать за растениями, как растить сад без ядохимикатов. Также у нас представлены книжки про цветы. Кыдз шуӧны асьныс библиотекаррез, петкӧтӧм небӧггез отир оз ордйӧ. Лыддьӧтіссез коласын виль выставка пользуйтчӧ ыджыт спросӧн. Но не только нія библиотекаын уджаліссез вермасӧ отсавны быдтыны карч. Уна колана советтэз сетасӧ опытнӧй дачниккез. Ны лыдӧ пырӧ и Зоя Яркова. Сія ас огоречын быдтӧ быдӧс, мый радейтӧны челядь и ыджыттэз. Я уже перчики снимала немного, снимали помидоры красные, которые на корню. И в основном огурцы вот у меня пошли. Картошка цветет, все хорошо цветет. Дай бог, чтоб все было хорошо. Гожум вылӧ инька оз норась, таво, шуӧ, лоас мый заптыны тӧв кежӧ и мыйись стряпайтны. Быдмассэз гаггезсянь ёна оз киськав. Медбы карчйӧрын шогмӧмыс эз умӧльтчы. Капуста сія дорйӧ табачнӧй пыльцаын. А картошка вылісь жуккез советуйтӧ ӧктыны. Только сідз туйӧ дзимлявны паразиттэз. Помидор понда бур удобрениеӧн лыддьӧ корось лист. Сійӧ Зоя Петровна тэчӧ парникӧ быд год. Этадз видзсьӧ влага. Оз быдмы ёг, и урожай годісь год уна. Ассяма сія, что нія жӧникыскӧт помидоррез беддез вылӧ оз кӧрталӧ. И вот этим мы года три или четыре вот так пользуемся. Он надвязывает вот эти прутья-то ниточками. И вот они за счет этих поднимаются вверх. Не повреждаются ни стебли, ни листья. И этот, когда они завязываются, вот это, помидорки-то сами они уже, и им просторно. Вот я что хочу сказать. Быстрее они как бы растут и краснеют на корню. Медодзза теплицаын сідз, а огуреццез быдмӧны нач мӧдкодя, но бӧра жӧ не быдӧнныс моза. Удобно тем, что вот тоже корневая система, стебель у огурца-то, она не повреждается. И по этой сетке ее направлять, вот эти усики, вот самые эти усики направлять, и они сами уже тянутся как вьюн. Цветы вьюны-то вот. Они также. И все, они вот по этой сетке идут, идут, идут. Один раз только направить, они уже сами по этой сетке тянутся. Ӧшӧтны сэтшӧм сетка вӧлі бур идеяӧн. Зоя Яркова советуйтӧ быдӧнныслӧ. Огуреццез быдмӧны вылына, шогмӧны уна. Татӧн и дженытӧсь, и китайскӧйӧсь, кузьмӧсаӧсь. Сорттэз не ӧтік. Этшӧм урожайись петӧ бур сёян. Тӧв кежӧ медодзза банкаэз инька маринуйтіс ни, туйӧ быдтыны сы моз жӧ. Ассяма методдэз отсалӧны быдтыны бур карч, ягӧд и дзоридззез, кӧдна Ярковвезлӧн участок вылын сідзжӧ уна. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. Оз ягӧдлӧн сезон помасьӧ, но заптыны сійӧ таво вермисӧ уна. Земляники на полях очень много нынче. Но на пути к такой добыче нужно вытерпеть палящее солнце и армию оводов. Татьяна Подъянова готова к таким лишениям. Спасает плотная одежда, сапоги и платок. Улов нынче знатный. Она сейчас очень сладкая, она такая наливная сейчас, она на солнышке, вот сейчас в это время уже так налилась, она просто сладкая. Руки, посмотрите, у меня какие от нее. Аж после уже потом и собирать ее не могу. Она настолько вот сладкая, мягкая, бордовая, бордовая. В этом сезоне земляники вдоволь благодаря жаре. Сбор полным ходом идет в Кудымкарском и Юсьвинском районах. На ближайшие дни советуют собирать в поле, но вскоре ситуация изменится. На данный момент в полях землянику собирают все меньше. Говорят, что отходит. Люди советуют ходить в лес. Там ягод намного больше, и они вкуснее. За земляникой чаще всего ходят ранним утром, когда не так жарко. После самые удачливые ведут торговлю на трассе. Так как труд нелегкий, то и цены соответствующие. Ну, кто как, видимо, продает. Как у вас? Ну, 250 рублей. В Кудымкаре за литровую банку просят 300 рублей, но, по словам продавцов, стоимость упала. В момент, когда ягоды только появились, цена была 500. Конкурент земляники пока один – это первые грибы. Собирают в основном маслята, да и то, чтобы найти стоящие, нужно постараться. 10 ведер находится на поле, только один-два ведра можно целых собрать, остальное все. Поэтому надо разрезать, смотреть. Сейчас ждут дождей, тогда кроме маслят пойдут подберезовики и белые грибы. Если же будет стоять сухая погода, то надеются, что земляника будет в лесах еще до середины августа. Дмитрий Буланов, Александр Рябков, «Вести Пермь». Гожум — медбур шоччисян кад, кытӧн радейтӧны шоччисьны кудымкарса. Эта йылісь висьтасисӧ турагентствоын. Паськыт му шар вылын уна странаэз, и быдыс зэв ассяма, быдлаын олӧны интереснӧй йӧз. И эмӧсь отир, кӧдна радейтӧны тӧдсасьны мӧдік культураэзкӧт. Кудымкарын сэтшӧммес етша. Округись унажык отир радейтӧны ветлӧтны ӧтік и нія жӧ местаэзӧ. 90% наших продаваемых путевок — это все-таки Турция. Также люди из Перми у нас выбирают Тунис с вылетами, то есть прямыми, чтобы были прямые вылеты из Перми. У нас есть в Тунис, Кипр и Греция, остров Крит. Но больше всего, конечно, это Турция. А вот с чем это связано? Почему Турция больше? Более бюджетно получается, выгоднее людям бронировать Турцию по сравнению даже с нашим югом. Есть люди, которые бронируют наш юг, это все-таки больше Сочи, чем Крым. В Сочи, потому что более новые отели как раз после Олимпиады, и, то есть люди выбирают комфорт. Ну, там дороже, наверное? В Крыму? Да. По сравнению с Крымом? Да. Нет. Сочи, они примерно с Крымом в одной ценовой категории. Но отели более новые, это все-таки Сочи. Агентствоись уджалісь торйӧтчис, мый кынымкӧ годӧн одзжык кудымкарса коласын популярнӧй направленнёӧн вӧлі Египет. Ӧні сэтчин путёвкаэз озӧ вузалӧ. Туроператоррез виччисьӧны, мый матісь кадӧ ситуация вежсяс буржык ладорӧ. А кытчӧдз и этатӧг туйӧ бӧрйыны шоччисян места. Такие туры в экзотические страны у нас тоже есть. Это Доминикана, ну, довольно популярное среди россиян направление, а у нас в Кудымкаре, ну, не очень популярное, но все-таки туда ездят, есть чартеры тоже, то есть без проблем прямой перелет туда. Также можно в Индонезию, на остров Бали уехать. Ну, тоже редкое направление достаточно из Кудымкара. Ну, также в любую точку мира. Кытӧн бы йӧз эзӧ шоччисьӧ, быдлаись вайӧны казьтылӧммез и бур, кӧр нія югытӧсь да бытшӧмӧсь. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. И эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.